បាទសួស្តីទាំងអស់គ្នាយើងចូលមកដល់វីដេអូថ្មីហើយនៅក្នុងវីដេអូថ្មីនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាតាក់ទងជាមួយនឹងការឌីហ្សាញ Artwork ដោយយើងអាចបង្កើតអាតបតថ្មីមួយមកខ្ញុំបង្កើតអាតបតថ្មីនៅក្រោមនឹងតែម្ដងណាក្រោមអាតបតរបស់យើងនឹងមកខ្ញុំទាញវាបាទប៉ុណ្្នេះណាខ្ញុំដាក់វា background ខាងក្រោយណាបេកក្រោមខាងក្រោយអញ្ចឹងខ្ញុំចាប់ផ្ដើមគូបេកក្រោមសិនដែលខ្ញុំនឹងប្រើនៅរ៉េកទាំងគោធូមួយមកគូវាបែបនេះបាទហើយពណ៌វាយើងក្រេឌៀនពណ៌ក្រហមលាយជាមួយនឹងក្រហមខ្ចីណាក្រហមចាស់លាយមួយនឹងក្រហមខ្ចីអញ្ចឹងបងប្អូនអាចចូលទៅចាក់ក្រេឌៀនអានេះខ្ញុំធ្លាប់បង្ហាញហើយត្រង់នេះដើម្បីលឿនបន្តិចខ្ញុំអាចកូពីពណ៌យកតែម្ដងណាខ្ញុំកូពីពណ៌យកពីអាតវើកបងយើង ខាងក្រោមនេះបាទនេះណាពណ៌វាវិញចេះចាក់ក្រេឌៀនបែបហ្នឹងណាចាក់បដិញយករ៉េឌៀបដិញពណ៌ក្រហមខ្ចីមួយក្រហមក្រហមចាស់បែបនេះបាទហើយមួយទៀតតកតងជាមួយនឹងផាតធឺនខាងក្រោយនេះអានេះយើងអាចក្រេអេតជាផាតធឺនឬក៏ក្នុងនេះខ្ញុំគ្រាន់តែគូវាជាអ៊ីលេមិនធម្មតាមកហើយខ្ញុំអាចកូពីវាយកមកផ្គុំគ្នាតែម្ដងណាហើយតកតងជាមួយនឹងការក្រេអេតនៅផាតធឺនខ្ញុំនឹង ដាក់លីងនៅក្រោមវីដេអូនេះដើម្បីឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចចូលទៅមើលបានថាដើម្បីក្រេអេតនៅផាតធឺនតើយើងត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចនៅក្នុង Illustrator ហ្នឹងបាទអញ្ចឹងខ្ញុំចាប់ផ្ដើមគូអ៊ីលេមិនបេកក្រោមរបស់យើងខាងក្រោយនេះតែម្ដងណាខ្ញុំស៊ូមវាចិនតិចដើម្បីឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាងាយស្រួលមើលអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំប្រើ Ellipse Tool មួយមកណាខ្ញុំប្រើ Ellipse Tool មួយមកគូបែបនេះអញ្ចឹងណាហើយបន្ទាប់មកខ្ញុំប្រើ Stroke ខ្ញុំឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំដាក់ស្ត្រុកពណ៌ក្រហមខ្ញុំអត់ប្រើហ្វីលទេខ្ញុំបិទហ្វីលចោលហើយខ្ញុំបើកស្ត្រុករបស់យើងនេះខ្ញុំបើកអាចថាចំនួន 5 ទៅខ្ញុំដាក់ 5 pixel ហើយយើងអាចវាស់វាមើលណាអានេះឧទាហរណ៍ថាគ្នាយើងមានកំនូរព្រៀងនៅលើសន្លឹកសៀវភៅឬក៏กระดาษអីចឹងមកយើងអាចគូព្រៀងហើយយើងយកមកផ្ដានតាមដូចខ្ញុំបង្ហាញក្នុងវីដេអូមុនចឹងណាបាទអូខេបន្ទាប់ពីបានអញ្ចឹងហើយគឺយើងត្រូវយើងមើលមកកន្លែងនេះយើងអាចកូពីវានេះ អាចកូពីវាចំនួន4ណាខ្ញុំអាចកូពីវាមកនេះណារួញវាមកបែបនេះមកខ្ញុំចុចស៊ីសអស់គ្នាអាចចុចស៊ីសទៅចុចស៊ីសដើម្បីឲ្យវារត់មកស្មើណាបាទហើយយើងកូពីម្ដងទៀតចុច Ctrl ចុច R បូកជាមួយនឹងស៊ីសហើយคลิกមកឲ្យជាប់ដើម្បីទាញវាយកមកបាទឥឡូវខ្ញុំ select ទាំងពីរនេះមកណាខ្ញុំ select element ទាំងពីរហ្នឹងមកខ្ញុំទាញវាណាខ្ញុំចុច R ដើម្បី copy ហើយខ្ញុំចុចស៊ីសដើម្បីឲ្យវាត្រង់ណាឲ្យវាចេញមកបែបនេះដាក់វាស្មើគ្នាបែបហ្នឹងមកអូខេហើយបន្តមកនេះណាយើងមើលរង្វង់របស់គេនេះអញ្ចឹងយើងអាចប្រើ Ellipse Tool ដូចគ្នាខ្ញុំអាចប្រើ Ellipse Tool ណាខ្ញុំគូមកគូផ្ដានលើនឹងតែម្ដងនេះខ្ញុំប្រើ Fill ឥឡូវនេះខ្ញុំអត់ប្រើ Stroke ទេខ្ញុំប្រើ Fill វិញណាខ្ញុំបិទ Stroke ទៅចឹងអូខេបាទអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាយើងដាក់ឲ្យចំអញ្ចឹងមក ហើយយើងប្រើ direct selection tool យកវាមកទាញបែបនេះមកណាទាញវាអញ្ចឹងមកហើយបន្តមកទៀតយើងអាច copy វាខ្ញុំឈរលើវាហើយខ្ញុំចុចអក្សរ O ឬក៏យើងមកចុចលើ rotate tool នេះតែម្ដងណាហើយ click នៅចំណុចកណ្ដាលនេះមួយមកដើម្បីឲ្យវាចាប់ផ្ដើមមូនេះណាមានចលនាពីត្រឹមនឹងទៅហើយយើងចុច R ឲ្យជាប់ click mouse យើងមកហើយចុច C បាទចុច R ឲ្យជាប់ ចុច C ដើម្បីឲ្យវារត់តាមដឹកក្រេណាហើយប្រឡែងមកមុន Ctrl D អូខេបានចំនួន 4 បែបនេះហើយខ្ញុំចុចវាទាំងអស់មកហើយខ្ញុំទាញវាយកមកដាក់នៅក្នុងនេះថ្មីរបស់យើងនេះមកណាអូខេខ្ញុំប្រមវាតូនតិចហើយខ្ញុំចាប់ដាក់គ្រប់វាយកអាហ្នឹងអា4ហ្នឹងខ្ញុំគ្រប់វាណាខ្ញុំគ្រប់វាដាក់តែមួយគ្រប់ទេខ្ញុំ select ទាំង 4 ខ្ញុំ right click ខ្ញុំយកគ្រប់បាទហើយអានេះបងពណ៌នេះហ្នឹងពណ៌បងមូលនេះយើងអាចគូធម្មតាណាប្រើ Ellipse Tool គូធម្មតាមកបាទ
ai copy vô còn tới chơi xí nhưng mà thì thôi thành chế ai copy còn chơi thêm nữa bạn chỉ cả sải nhé nhưng tiền như nó sẵn ok chấm thoáng lại ní dương ai crop này nhé crop crop bộ đến cắt với đồng bảy vô tập tay hàng khăn ông này tới bạn này dán nhung copy này nhung copy ni nhung crop cái chuột tầng này đi khăn cạo này nhung ăn crop sẵn ok nhung copy này mùi máu nhung chơi control c control v viên nó thẹn màu bạn này họ chọn cho mạch đám dán nhung chơi sao thì nhung chơi control c control c là số so vì đam mê viết thẻ thẻ chọn cho mạch đào này này nhé dân dân chơi control c v dân máu hay dân chơi select đồng pi nhé nhưng select cái này mùi tiện nhưng chơi a là cho bọn máu nhưng chơi c nhé nhưng chơi lâu viên mới anh chơi c mùi tiếp hay bật máu dân thở pathfinder này nhé bao giờ nhỉ ok nhưng chọn vô ta cho mạch nơi cả đá này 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 nơi cả đá đi hết này dân nhưng select đồng pi máu nhưng vô mùi này nhé insert này ok nè thế nhé chân dương là bán này bán là mùi này cái đá lại nè bạn chắc trong copy này mùi tiền này giống ai control c control c v đôi mình giống rồi go dương control c đó dương còn chơi control c là sau v mà v nó pass element đây dương bàn control c này nè chắc trong thua đây là mùi này mình giống do năng tiếp control c v mùi tiếp giờ nó mới tiếp control c v ok giờ nó tiếp giờ mùi này nhé bà ok chẳng dương ban chẳng tháo dương ai cột về nó là lấy nhầm cột này sẵn thì bởi nhầm cột về mùi hay buồn đi nè buồn pram đi nhầm cột về mùi xe tiết nhầm ai cột về mùi xe tiết nó nhưng mà lại về nó nhầm chạy về bằng máu nhưng mà lá như viên nơi trong cả đá đẹp này bà ok hai nhóm sẽ lại đó nhóm cực viên ra tiệt bạn này nhé hai môi tiết tệ tôn cho mùi lý do ai copy viên mà nhóm ai bật anh đi chào lắm nhóm copy viên này chắc đang copy viên nhóm copy bạn này máu bây giờ copy viên này cho xì viên để chốn bà control d bạn này ok chẳng viết vì rất to này nè hay dân cho ngoài viên nơi khăn cao thì thiết dạng copy mong mùi tiền mà cái này ai copy được đạo cho anh thân bạn này hả bạn này hả nhé chẳng dân chọc đàm bàn pattern này ok chứ không dùng đặt khăn cao này hào ngọn nó lấy cái nhóm tôi copy này sớm nhưng lúc anh ấy chào tao nhóm chấp đam copy về mà đồng mùi này tao nhưng mơ sang tiếp bà ok là lấy cái mục tiêu anh chấp đam vô cái thùng này cho nhé vô thùng này nhưng ai chạy à rồi chạy máu chạy xí ok đã chọn chụp mạnh chấn rồi tôi tiếp control D control đi bạn này nhé bà hãy dừng chọn bàn là crown tiếp cho anh copy viên trong máu đại chọn chụp nội kia máu nhé ok nhóm sẽ lấy nó độ bê crown tránh copy viên mùi một crown tiếp bạn này nhé hãy chọn đàm control đi vô màu mỏ bà nhóm sẽ lấy nó hai khi mình chơi xí làm bấy đó đó background chơi nhà này bị chọn background nữa hai khi mình cột về làm mũi mà ok nè trong dương vị về thông thì các tập phần này background bao nhiêu nhưng một tiêu tập phần này bà phần này chỉ cần sai nhé hai dương prom dương khi mà thôi opacity về thì giờ ok tiêu khi mà đã về trong đã đọc ram tới bà này cũng ai khen cho bà vậy nhé khen prê đó nè đọc ram này cho bà tiếp nhưng mà đã thầm đọc bạn này ok chẳng video cho được nó background bao giờ hay dân ai copy ở background này mua thiết máu này ellipse background rectangle background bao giờ nữa nhé giờ ai copy nó control c là số v hay khi em select về đó khi em click mark về ok giống dân click mark về mua chế máu
đập bay cùng mọi nhẹ nhảy nè bà chẳng là đến vị trí chỉ element background bao giờ nè element background bao giờ bà chẳng bắt topic ban element background bao giờ chẳng hái nhưng mà cô nè cô frame bao giờ nè lại khi mà ai tiền nhà ai sụp mà chất frame năng tí chẳng đập bay cùng frame năng bán năng bán riêng ai phải rectangle thu được cái gì chẳng nè rectangle thu cho má à lại khi mà tôi học khi mà cô bắt đàn bị lâu về bạn nè nè khi mà cô bắt đàn bạn năng má nhưng bật fill cháo nhưng phần stroke thì họ thay nhầm stroke vì bỏ so trên sân cho nó làm bấy người sụp mớ hay cái nhầm bật stroke bây giờ mình thông mềm này và chẳng thông cho mọi nick này như ai thờ này mà nè giờ direct selection tool mà chụp lên hình mùi nó mà click lên hình mùi lục vị trào mùi nè lục vị trào hóa giờ ai thờ pen tool đấy pen tool mà chụp lên hình mùi mà hay tiền về mà này mà nè ai thầm lịch sân của bạn nè ok và nhà mùi lớn ấy được nghĩa phở pen tool mà chụp lấy trong mùi mà chụp xì về làm bề với trắng ấy một cụm đi mắt bạn này nhé mình chạy sâu ví phở mù thu với bạn chẳng to bị ban chẳng hả dân ai chụp làm tiền về nhưng phở này nhưng phở direct selection tool mà tiền về mà dân chọn ban đo thầm này có thì họ thay chọn ban đo thầm đi nhưng tiền mà đo thầm năng mắt thằng cầu này chọn ban đo thầm năng á tiền mà đo năng tiền ok bà hãy chọn về switch này dân ai phở chọn lâu về mắt mà đồ nữ uniform mình lên dù anh em này bà chọn mắt bà chỉ cả sạch ok hãy anh ấy được nghĩa phở rectangle được nghĩa đấy nhóm dọc màu của tiêu hồ nhóm tặng chè máu nè nhóm chạy số ai copy về dọc em đúng hãy nhóm chạp đám phở nè lại nick nhóm ai phở bởi xanh dì dương phở direct selection thú mô một lúc ở lại ní vì nó bắt vì nơi tầm trẻ vì nơi tầm tọt bằng này nè chẳng cả lại ní dương ai phở pen tool mà mà add point lại ní mùi mà nè ở trên nhà bố add point lại ní mùi mà nè nhưng số mình chất ở ní dương mớ nhưng add point lại ní mùi đại trên nhà bố chẳng má add point ấy dương một lúc ở point lại ní lại ní point lại ní delete vừa bà ok hay khi nhóm select đồng tiền lắm khi nhóm phở direct selection tool ok cho máu cho xì cho lắm ok nè bạn nắng hay lại nhé khi nhóm tiền về với anh chị máu bà hay đồ uniform với đình mình chứ đồ uniform với chị máu với số gì vậy nè bà hay dùng copy mà control c là số v hay dùng chạy số e over các bạn nhé, nhấn chọn shift, nhé, nhấn chọn shift làm bài view over bạn nhé, over tam đôi cái này vào phía này, ba, có một tiếng nào bạn nhé mà, ok, này, bớt xem trên này pick này giờ ai pro, ai tiền với từ lâu từ cầu mà anh lại nhé, anh ấy nhấn tiền gì mà, nhấn chọn shift chuột, ba, này đôi cái này. Ok nè, chỉ cần sẵn nhóm copy video dần nhóm group với nhóm select với nhóm group control right click vô group rồi go control G bà hãy đặt po vào việc đó nhóm đổ po stroke vào việc nhóm anh đặt po lướng đến như này rồi go nhóm copy vô anh thêm đồ nữa vô copy cho em mong đó ok chúng ta tìm cho một cọng bạc này chúng ta tìm cho một cọng bạc này chúng ta tặng lại này nó và hai dân chọc đám copy về nhóm tìm màu này nhóm copy màu này nó nhóm chọc này nè hay nhóm chọc right click nhóm flip về và lọc về tới chuyện cho sát đám nhóm right click nó nhóm vô transform hay nhóm vô reflect nè hay tới chuyện cho sát đám này nè vô vertical nhưng chất preview mơ mà ok trả lời nhưng chất ok thôi và cái tiền đã chọn chân mắt hay dùng chọn tiền về clay đi kênh chết chết lâu vía đọc đọc click với mùi đọc bây chỗ tôi không cực vía bây giờ sẽ lại tất mình cho anh lơ bảo kể bây giờ mặt đọc bọc click cho group như bây giờ phở để lại sẽ lại xâm thu bạc ní vì ai cho anh tự ọc chip xem xe bây giờ cho nó cực muốn vì nơi tập viết ai nhé chẳng ạ bác bỏ từ element xem xe như thế ok chẳng sẽ mà pin chất luôn ai nó nè chọn ban về anh lấy tiền mà pin chân trong mắt
nhưng mà tôi họ thằng dùng vô bên đó nhóm trên một cái áo quýnh hay nhóm bờ mũ thú nhóm sẽ lại tổng bì mà nhóm chơi control C control C à số V hay kèm chơi à số E bật ní rưu có cái dương ai right click to reflect với các bạn này và nếch nhóm bộ bộ lợi viên cho mà nếch nhóm chơi C nhóm bộ bộ lợi viên ok nế bật này rồi dự rõ nế background hay nó frame bởi dưỡng rồi dự rõ ba trong frame này nhóm select về thằng 4 nhóm chạy mũi nhóm chạy xí chạy xí mũi tiết right click vô group rồi đó là lợi dân chọc đám cụ cụ chạy kiên cụ mũi nè chân chạy kiên cụ nó dân phở mạnh nhóm nhóm ai phở rectangle máu nè rectangle mà cụ chạy máu nhóm phở rectangle mà cụ vậy nè nhóm chụp nhóm bật ảnh này xem cũng ai về lâu đang nhẹ nhảy đó là nhóm cho bạn đi má nhóm phở nhiều layer muối nhóm control x cắt vía hay control c số v và hay nhóm lock sao về thằng đó làm bay cùng mọi người load thì những người lên load nhẹ nhảy mà giờ rụng khám dân tiền đây dẫn vô mà đạn chân má ok thì anh vô bên nào chót nhóm phở mu ní direct selection má này nè ai tìm nguyên trên nó anh ấy kẹt ai mua nè riêng mua anh ấy về riêng hiện bồn cặp bớ này bà rồi gọi hiện đi chân năng tiếp anh chạy sọ a e nó hiện chạy má ok nhưng hờ nè sẽ lệch với tập ó tìm nguyên tiếp nó sẽ lệch mà chậm hiền nè nè sẽ lệch chậm mạch mà chậm hiền nè cho tìm nguyên cho xì nè làm bởi vì tròn bỏ cho xì thế vì anh làm lờ cho cậu vậy bà ok nhưng mà tiêu ăn cho bằng năng nhé hay khi nhung chạm po với những ai phải kể tiến nhưng bật đọc cái này loại này nhưng phải kể tiến rồi có khi copy vô tại mặt đồng ấy mình chạy số ái copy vô tại mặt đồng này po về này po lương cháy lia cho mùi nắng xà tù ok kể tiến vào phía bạn đi nhé, nên giờ ai cứ chạm bạn đi, bỏ lương cháy lên mùi sạch tốt mà vô rẻ đìa ok hai khi nhầm chạm bỏ mìa hết được cái này chứ phở rectangle được cái này mà hai dân chọn ai viên mù là mà cả nạc khăn lơ thế dân phở đi mà đây là selection, select tập bì lơ đi mà chút xì về bạn hãy tìm mà nè vì rào anh ta khăn lơ nó thế hai dân gradient bỏ vào viết nhưng copy vô tầm đồ bò vào viên này bò miếng bò hiện là tông cháy lê cho mỗi bò lượng hiện bò hiện này em kêu hiện bò hiện đây mình sẽ là tông này và hãy khi mà rồi nhà này mà lơ mà right click vô ở rèn về bring to front ok hay shortcut với nó nắng này mình right click rèn như này shortcut với nó nơi nắng tầm ai bà nhóm ai đã lại về nơi cả đã ok nhóm rồi về lần lần tí hãy nhóm copy về mà nhóm chạy copy về mà cào mà chạy align c chạy mày chỗ ấy nhóm bộ bộ bạn đi nè bà hay là ní được nghi số và dương ai phở pen tool mà cũ của bán rồi có ớt chẳng chẳng thế dân ai copy vô anh ấy nè anh ấy copy về máu vô cả stroke anh ấy chẳng nhầm copy anh ấy anh ấy bị tay chụp fill ấy nhầm bật fill anh chứ nhầm bật stroke với ưu tiên hoa stroke một cái hiền này có bài hình có hồ mà anh ấy nè ok nhầm bật đi tìm máu dân chẳng ai bán stroke thống dân đã sai với hình thông thì bà hay dân thơ mạch tiền mũ thu direct selection lục đi chào ấy anh ấy lục chào này lục chào đã nó tục tập bằng này tất ba này ba ok bởi chọn về ở sân mũ chọn về sân mũ này tìm về mà này chất là nó tìm về tìm nó
khi dân trong hiện đi hết trong về lăng lơ cho cõng sẽ về một bên chân luôn này trong mắt lấy ô tô đặt trong vô và nâng cho hãy thêm copy dùng control C control C là số V anh chạy số E mà nó em tìm về chỗ bạn đi nhé cái này dân scale nó à stroke bởi dưỡng về hiện vị tôi tàn nâng đá dân copy về mà sao thế chạy số ai làm bây stroke về nâng đá ok nhóm select cái thằng P nó nhóm ai right click vô transform vô reflect nó nè vô vertical nè nè hay nhóm preview em nắng ấy dừng dừng cho vô copy làm bay copy về nè dừng tìm về máu đặt trong này rồi có chỗ khăn ông thịt nó bỏ cái hiện chỗ khăn ông dừng lại chỗ khăn ông đá ba hay à cả đà lấy phở phen thu mà cu bạn này đấy bạn này chỉ cần select nhé select về thằng đó vì bởi vốn ran group về mồi hay dân trong khác về này không ai về khơi nhà không ai về khơi bạn này chỉ một về bạn này dân ai copy ở đi mồi mà control ok chụp nhầm bởi anh đi sẵn mình chạy số ý nhầm bởi về lăng lơ tích chế nó anh đi lăng lơ chẳng đài nó hay tới nhầm chạp đám anh đi nhé control C control C hay số V hay sẵn lạch bật tọt đầy dương đi nó dương rai clip nó hay make clip mà bật nét chỉ cần sẵn lạch nhé nhé vì lại nhà bà hà nhà chụp nội chạp đám bởi vì được hạt ở chỗ sạch cái này bà chẳng bật tọt về bàn chẳng nói dương ai dương ai select về thằng on mà crop về này và right click crop về mũi tiệm ok nhưng copy về mà đang crop mũi tiệm nó thấy chập đam cù này hở này nó nè mà đo crop này nắng đặt stroke power saw đã tổng hợp stroke mà phân chất luôn ai nó cụ thể họ thật phân năng xạ xo máy anh ấy nhầm rồi mà lỡ anh ấy nhóm elip tool mới máu mà cụ về bạn ấy nhóm trẻ sổ ái đồng bày copy power đi dọc nó và rồi dọa phở rectangle mới tiến mà cụ bạn ấy hai nhóm trẻ sổ A tìm vị trí thằng đó đâm bay round rồi rồi anh ấy bật toát bao nhiêu và pen thôi mà cô tiến cô về chuẩn huấn mui nhưng nó hai trăm copy về trên buồn cho sợ ai copy vô sai về này tại mà đâu bà hai trăm thua về round nè anh ấy kê trên nó round mà nè miền là anh ấy thế này chụp mặt bật chọn bảo vệ này trong bảo vệ ấy round ấy mũ nhưng ai chơi lại stroke này máu anh ấy lại kẹp bảo vệ này nhưng vô round bạn này ok chẳng phải tranh mua là giờ nữa bà hay là nếu nhầm tiền con lỡ dân copy bị buồn nó nhầm chạy xí nhầm control đi mới tiện bà sạch lệch về thằng 4 chạy xí hả sạch lệch về thằng 4 mà rảy người nơi cả đá là tí hay nhầm chạy số nhầm phở mua mua thu direct selection nè rồi cái chạy số A thôi về load rồi nè ok những dân tiền này đối bộ kê mất mùi nào về mùi nào khá lấy tâm năng mắt rồi vô khi dân trong và thay cho nguồn lớn nữa có ai thua từ tâm đồng rời chất luôn anh đây nhé nhưng sẽ lệch viên tâm ớt bạn này sẽ lệch đàn này tiến sẽ lệch đàn này tiến hãy nhóm group về bà hãy dân tìm với chỗ mà khá nóng ní ạt vật thamay bây giờ này mà ok nhóm vô ảnh ấy dùm vô stroke nhóm vô friend anh nơi lờ bình nhé nhóm rồi nhóm friend nó anh nơi lờ này ok rồi rõ à là dương cho tới đó cụ y là mình mùi tiết bộ bọc này nè cụ bộ bọc này chẳng bộ bọc này ngay xuống nhưng dân phở elite thu nó mà cụ một mù chia rộng vụt mù bạn đi máu nè nhưng mà thì không nhóm đạp phía về nhóm đạp phía về nhóm bật đọc sẵn nhóm đạp phía bạn này
Ok, ở đây dân vô mà đạn dân máu. Dân cung vùng mù dân máu, dân vô mà đạn vậy nè. Nhưng mà thì họ bằng này. Hay tới dân copy vậy. Ở đây nhập đồ po xong, ở đây dân sụp mới. Nhưng đã po, po này cho. Po chẳng thế này vậy. Po hiền đi chứ, po đầy vậy chứ. Hay dân copy vậy mà riệp cho máu. Nè. Này, bởi vì so e break ba copy vi mà đặt tiếp ni copy vi mà đặt mũi tiếp ni copy ở thùng ni vô mà đặt bạn ni ba chẳng bắt đầu bị ban chẳng hay dương select vi tầng off mà nhắm tin vi một kiên này là mấy nghi sụp mở hả nhắm một tí hơi nhắm rồi nhắm đi châu đi cho select vi mà sang tiếp chẳng dương thưa vi tới chỉ set tầm mũi dương pathfinder path finder bởi dưỡng mời vi chỗ như tầm mùi mà nè chẳng vi tờ chỉ path tầm mùi ấy hay dưỡng ai copy vi mùi ấy control c hả số v lại nó dưỡng bật phía dưỡng bật stroke vinh nè dưỡng phở phở stroke vinh nè stroke bởi dưỡng bởi thông chẳng má à lời khi đã stroke vi chân huấn buồn bàn chẳng cả lại nếu dưỡng chẳng thua vi mũ dưỡng dưỡng chỗ mà stroke nó má hay dưỡng gió corner bởi vì corner này corner dương dấu rõ rào như thế máu chẳng cả lại cho nội tạo này vì chơi nhà dương rào này trên mù đẹp nằm bà ok hai stroke nắng dương gradient nhưng mà anh copy po vô cái mà đúng copy po vì này bởi dương này bây giờ này bởi dương này bởi stroke bởi dương này máu bà nhưng copy vô cái mà đúng vì đau thằng style nhưng mà thiết đồ này mua thiết đồ stroke tư này với corner bởi vì dương rào với bà hay là khăn cầu này, feel khăn cầu này dùng dốc quá, bỏ sổ, bỏ bộ bởi dưỡng á. Bạn chẳng có lại nhờ cụt chôn này dùng ai bà đi nhé, spiral, chỗ lại anh thu đi mà. Làm nhưng mà dùng chọn về chỗ á, chọn về chỗ á, drop một cầu này. Dùng spiral thu đi mà nè. Dùng về đằng mắt hay mà cụ về chế màu nè. Cụ về chế màu. Rồi cô khăn dùng ai cả, hình chọn lục sẵn. Khăn dùng sẽ lại lên đằng ấy, click về mua chế màu. Vì ao dương sở rễ này, signal vào phía này, ưu tiêu hồi dương chọn ban quýt nó chẳng dương sở rễ về chẳng tới, hồi chạy ok nó, nè, vì chạy dương chẳng bạc này, bà ở đây khi nhóm ọt này tế, khi nhóm nhóm click mùi sẵn, nhóm dọc trong tại đọc mùi, ưu tiêu hồi là nhóm đọc mùi bạc này hãy, khi nhóm tìm về mắt, khi nhóm rịp về thông tích, khi nhóm chọn số ai copy này dọc em ở đồng nè ok nhưng lục phía nhằm trẻ sọ ế lục phía bạn đi dùng dục thường là chùm mạch nào để dùng trong bàn đó bạn nhằm lục bạn đi mà nhằm tục thầm năng sẵn trẻ sọ ế bởi yên tí và hay flip phía ok tìm về một bản khi em nè ok ưu tiên thay nhóm dấu bản năng chó hay ưu tiên bây giờ chọn dấu đoạn này nhưng ưu tiên thay dương dòng dương chọn dấu tập trung đi hết dương ai click nè per pen tool với má mọi app point lại nên mua tiền đó nè hay chơi số e một lúc này chào chơi số e lúc này mua tiền má nè tục tập trung năng tới bàn này hay thôi về cap ở phía mũi chịch là việc mà sợi là anh khép gió rào hơn bạn đi và ok dân dân tin mà đã mò cho mỗi bảo hiểm quá nhưng copy gió xài đôi khi này đó bà này đâu khép mà xa tiến và bạn này nhé ok dân dân sẽ lệch về tặng ổn hông máu hay những cực về thì ta sẽ lại nhé nhưng giờ mà tụng cầu mày háo lấy dương chỗ đó element mùi này rồng vùng này nè chỗ rồng vùng chẳng nghi số vùng bởi dưỡng và tại electrode nó electrode bởi dưỡng do quên mà cũ bạn này nè cũ bạn đang á ai bọc bánh khá nè mùi này bởi dưỡng đang tới hay sẽ stroke bởi dưỡng nhưng mà anh đã bỏ mùi hai cái nhóm control C
control C hay số V nhóm chế số E preview bạn nhé làm bài bàn phí này lại thêm tìm một cọ đến không ai bạn này bàn phí bạn nâng hai nhóm bởi cả kháng cái này stroke với thông tin nhé cái thông tin bạn nhé và thằng khả năng nhóm ai bổng cho khả năng tìm mắt phần mình tới bàn này lại nhóm nhóm chạy đến nhóm profile profile của số ok hay khăn cầu ní dương ai đặt phiêu khăn cầu ní dương đặt phiêu ai đã đặt phiêu bao cả hồ mới cả hồ cha rồi cục cháy cả hồ mới ní rồi như ta cầu ấy rồi có ọt phở phiêu của bạn đây đó bật phiêu mà không bật trong phở phiêu đấy bỏ cái ọt phở phiêu không bà ok chẳng đó đó là cụ này cụ element mới này chẳng element mới này khi dân ai ở rectangle mới máu mà cụ với nè ô thì hoàn cụ với chân chia riêng hiện chạy thật con bạn đi mà bắt ai ra ổn đi phở phở đi tính con nào bảo vệ ở trong bến bật phía hóa dưỡng bồn stroke về tôi nó vô thầm pi nắng ba này rồi có bầy đó đấy hai dương máu máu cho ta đang thở đi bà dưỡng pen tool bà dưỡng môi máu mà add nó point ở phía này add point dưỡng môi máu add point lại này môi máu trên sinh nhạc bố ok hai cái nhóm nắng nhóm thở thở mô thú sau e môi máu lục lại này chàng lục lại này môi bà trên nó rào lên điếp tất đổ vào bánh của mọi việc hôn bạn nít toàn chân hát nhưng phở phở phần thố mó mọi ad vào lên mùi nhé cô và thay bạn này chạy xí chạy số số phí số ế tiền vị trù mình tiếp hay giờ ai copy vào mùi máu copy vào mùi máu chạy số ý chạy xí bộ vừa về bạn đi máu bà tin chôn thì ở bia smart này hãy khi em phở pen tool nó này phở pen tool add việc phở quanh việc nó hãy mở add lại đi một tiệt ở vì trên sân nhà chụp bạn này này cái gì đã nó vì nằm trên sân nhà bạn này link mở bia ở vì chụp này bạn này ok bà chẳng chỉ cả sai nhé chẳng tôi bị bàn chẳng hái cái lại này dương on này cái nó cái dương on ai copy phở ưu tiên hồ thả được nhóm copy chế này ưu tiên hồ thả copy chế control D chế này chẳng vì bà bạc nóng càng xảy ra bà phía ở việc rõ ổn bệnh này chẳng dừng đập bây giờ nghe số dân ai phở này nhé nhóm anh đu với mùi sánh nhóm nâng tới nhẹ cho anh đi bằng dương nâng create vị trí tới chia pattern brush này ở bên mà nơi khăn này ok chẳng nhóm mà nhóm chọn viên trong hết nhóm đồ bò với sân á nó dương ở đã cái điện mà này nhóm đã ưu tiêu nhóm đã bò sâu xong chó nế chẳng và toàn máu nhóm cho là việc bạn nắng nhóm cho mà lời cái lại này máu cái lại press definition bò dương á chẳng dương ép nhiều và nè cho bột tông nhiều này môi máu và hai dương dốc pattern press mà nè pattern press á anh chạy ok và hai dương dương mơ về máu nãy anh ấy bọn mình bỏ dương á, dương dương trong add spacing ấy anh ấy dương ai add tam khỏi bàn nhé, dương ưu tiên hơn trong dấu bàn đằng sân chọc, ok nhưng sẽ lại ok bạn đi mất, này bỏ dương á, dương create thay pattern brush bỏ dương này, và dương nhom khi nhom ai lúc bàn đằng chọc đó, nó dương lên trời cài, ok khi nhom màu lại nick khi nhom copy này mồi nhé, khi nhom ai copy này, lấy bỏ dương nó control C control C hay số V, không chơi số E, nhom chơi A là hình C nhé, nhóm chạy A là hình C làm bấy ở vị chỗ mà không bệnh này, rồi vị chỗ không chẳng máu, chẳng dương cho dương hóa dương cho một là practice definition bởi dương, dương dấu pattern là dương mang create mạnh nắng, chẳng click viên môi máu, nhé, viên nắng cho mà dương bệnh này, và dương dương cho ở vị thông tới cho nên dương A cho từ khả năng này bởi vị máu này, chứ lưu practice máu hay cho lại nhẹ nhé,
option selection nung máu nè dương cho ngoài việc thông tốt nè dương scale là không bị bạn nhé nhé trong dương scale bạn nắng mà pin chết không ai chẳng máu bây dương chọn đại vì mình cùng liệt lại nếu dương add cùng liệt thì máu dầu tiêu nhầm thang đại nhầm đạo phí nhầm đạo phí nhé mình chích preview với mơ sẵn tụ tế nhầm đạo pram bạn nế ok nhé chẳng dương sẽ mà pin chết không ai máu hay đấy cho ngoài việc flip the train the stamp nhé và dạ, đầu với bạn nhé hãy chích ok bật này ok dương dương nghe xua chiên là dương copy để dương chất control D nó hay rồi có mục tiêu là dương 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 phở rột hẹt để mấy copy nó ảnh định dương phở vị thí này nghe xua chiên và chẳng nằm bây gradient đi bán cho dương isolate lên nâng máu nếu bây giờ dương sẽ mà pin chất áo dương chẳng đặt gradient với dương select lên nâng máu hay dương cho mà không nông nên mà không nông object hay dương do expand nhé do expand lại này và do expand lại này máu nhé anh chẳng về nóng dương ai đồ po vì dương ai đặt gradient bạn nhé nhưng chơi sợ ai máu nhưng copy vì này mà này nhưng bật này về máu bật fill về máu hay stroke nhé dương đã về ở chỗ này thế ở chỗ rào như thế sẽ về tôi thì nhá nhé ok phần nắng bà chắc là bây dương expand với mắt anh ấy về lên tới chia brass này thế đó chia brass definition thế đó anh ấy về tới chia line bao giờ này về tới chia line bạn này bà ok chẳng rủi ro quá dương select về mắt hoặc nâng mắt nhóm right click nhóm group về mùi bà bạn nhé chắc đang rung về mà lơ mà nhé rung mà lơ bạn nhé đặt về trong tì tăng để dương trong bàn bạn đi má cục về nhé hay riêng riêng rung về chỗ bạn đi rung về ok hai cái này nhé à sao chấn thì dương ai thở thay thu bao giờ mà nhé hai thua bao dương anh ấy ta xe bị lời cho cọng bạn đấy nhé ưu tiên họ đã bây giờ nữa nè nhầm chạy bạn này má nhầm đồ ưu tiên nhầm đồ bò này sẵn hay cái nhóm sẽ về thông tiện nhé hay dương mơ phốn bao dương má dương đồ rồi phốn là sao chân má ní là sao chân bao dương chúng ta nhầm mặt đằng ta xe mạch thế nắng mà sau chân nó khi dân bờ sân gì khi dân trong chơi ta sẽ bị lời cho rắn khi dân bỏ thai thu mới nè bỏ thai thu vertical nè bà hay là so ní dân ai ở rộp mơ bị Google Translate đó nè quay về mà vô cả nữa nè chân lại ní khi dân bỏ xe thế so chân ní khi dân ai copy vô kèm đó của khi dân bỏ chơi xe thế nè nhưng double click nhóm tới copy video tại mặt đoạn này control C hay khi nhóm lọc sao với mọi người nhảy nhảy thế và control V show the layer mà này control V ok chẳng là sau nó khi nhóm bắt chạy tự xế khi nhóm ai rộng mơ download bị internet luôn ấy nữa chỉ cần sát chẳng ở vậy để dương nó so này cứ element mỗi này character bao giờ cái này rụt cô này chẳng đối dương thua được khi nhung thua hai nơi khả năng video muốn dương cù rụt sang đặc lâu lắm tệ tôn mười cù rụt này cứ đối khả nè bà đối khả thế nhé khi mà tiền nhà element này tranh mối anh chế làm bay nhầm cù ở khả dương mới bạn chẳng cả lại anh cho nói nick này dương ai skip ba nó lại này bờ sân dịch này dương thọ mở video Santa Claus được nhầm cù nó hái dương ai skip lại này bạn phổ về cù cứ đôi được này nhé dương phở cả cù được này nè bạn còn tại bờ này dương toàn bạn mở thế ai mở nhầm cù bị đạo mỏi mỏ nhé nhầm cù bị đạo đời cho ơi mở chân nhầm phở lịch thu mà nhầm show lên nít dương show lên layer nít cuột cả thế để sao dương lọc sao vậy nè chân dương show lên layer thằng mày bờ dương hai cái lại nick nhóm ở create layer đồng môi này dương mơ tí đấy nè ủa bởi xanh gì dương là thơ chẳng dương ai cpu tí
Dẫn bờ sân nhạc lọc như chân bờ tẹo tông với ca riêng lúc đó lòng đòi layer bảo vệ ai tự tăng có buôn khát như dương ai tâm mơ nơi layer để nhóm cụ video để nhóm cụ rút sang tạc lô nơi mơ cũng chẳng nhóm đã link nơi cao video nữa ấy bạn chẳng như cung chẳng mùi mát cung mùi dòng máu nhóm ai có đàn á rút nít như dương ai cụ về nó ai cụ tự lơ sẽ lọc lập hơi rưu cổ ai xên chẳng máu dương cụ có đàn á hay đập bề hãy dương tiên châu mặc nóng Illustrator dương ai phở thu được ở nó mà cụ có đàn ta bà hãy xem chơi control c control v control c hay số v nhưng bà rùm cho ông tìm mắt nhóm copy bó vô bó mình nè à khăn crowd nít nhóm copy vô bó hiểm tra này nè bà ok tôi mong tiếp rụt nít rụt sọt vào hía nhóm phở phèn thu mà cụ vẫn đang mắt chế số ai đã về bỏ đôi cái này bạn này ba sắp được chia dương cu về châu khăn ông chàng nó bạn bè về nó sao thấy nghe số mớ ok nít nhóm bật phía nhóm tục làn nhóm bật phía như thế nhóm bật làn bật nít hai khi nhóm chặt đám cu à phía bỏ khăm lần khả năng đi mua tiền ok nít hay dương ai chạp đàm sẽ rè về tới ưu thị hồ đi bộ này chẳng phía về toàn dương làng về trời thì dương ai sẽ rè nó phở nè để đại sẽ lại sẵn một chút sẽ rè về nó ai trời tạm ca trong bàn bọc này dương nó nè rồi cổ bởi xâm dịch tiên nhập tới thì dương ai add, add point một thay mà lại nít ưu thị hồ đặt nhóm add point một thay một tiền nhóm vô xin nhạc bột nó mà à bạn nhé tiền về mà nhé bạn ok nhưng mà tiền đang nhầm vô phần năng chắc chắc lấy nhầm đồ nhầm vô bộ này nhé copy chỗ control set sẵn ăn đủ nhầm vô cái này muốn vô bộ này lấy vô vô tay tay mùi này bạn ok lại tăng phí dòng má tiền về mà này nhé tiền về đã có rõ mày hào dòng má anh ấy khi tìm về một lời hỏi rồi về một lời hỏi từ chuyện ấy từ chuyện ấy nhóm ai group về hỏi nè right click group về bạn đi mà bạn cú group này như một tiếp này mà biết một phần thu đó ok vô phần nắng rồi nhà này mọi người ba này rồi cùng từ cào thế này thì nhóm copy này mới nhóm sẽ lại đăng ký nhóm copy nhóm flip về xin làm một thế transform flip yo horizontal ba ba nè nè hay cho số y power bên đây nhá ok còn lần hai cú rút cho một hồi á chúng mong hồi
បាទអានេះខ្ញុំមកទីថាយកអញ្ចឹងចុះមកចាំដូចអីទេគ្នាយើងអាចគូខ្លួនឯងមកស្អាតទេអានេះគ្រាន់តែជាសេមផលដើម្បីបង្ហាញអ្នកនរគ្នាទេខ្ញុំកូពីវាមួយអញ្ចឹងមកណាកូពីពណ៌នេះព្រមវាទៅក្រោយហើយបើសិនជាអានេះយកអត់ចង់ហៀរដល់ផ្ទៃឥឡូវអញ្ចឹងវារួមចុះក្រោមបន្តិចមកណាព្រមចុះក្រោមបន្តិចអញ្ចឹងមកបាទហ្នឹងជាការស្រេចបាទ Copy pong ane, pobol ang vintage ya. Ay copy yung mga nehmu tiyan. Check A. Click, ne, check A yung ma. Okay. Apa panang cho. Group yung mùi tiyan ne, group yung mùi tiyan. Anong, chung mô hòa vya ne, chung mô hòa vya. Ba. Nên mọt ở bên dùng phở phần thu mà cù mà nó dùng ai dùng mà cù bận đi nó nè mà cù dùng nó phở lạnh lạnh bọt máu này bật bật phía phở lạnh với lạnh bọt máu đó đây dùng tim mà cào bận đi hay dùng dùng phở stroke về thùng thì nó stroke về thùng hay cái loại này uniform mà với ai đồ chơi mà nè ai phở chân có bán rồi còn một tiết khi dùng ai phở thu mà này nè nhưng ăn đồ với dương chơi giống mắt này một phở thô luôn này nhé vịt thô này C W sọt khát bờ vía này chứ chơi lại nắng mắt hay dương lại nó dương trong tiền về tốt thì hồi dương tiền lại này tốt dương bây giờ mà chồng nội nó chơi về chùa với tiền cho nóng với nó về làm tội cho nó đấy còn chồng này hay bị dương trong về thống nhưng tiền bên trên máu đấy vía vì chơi nhà dương thô mệt này dương phở mùa nay của bà này nó pì lắm đúng phở này với anh em cái lại này dương phở tan lấy lươn chiên nữa ok tiền mong bạn nâng hái chập đám cu này đúng nhé hình lịp thú chất xích làm bầy về mũ bà lại nít phở phèn thu đúng không? Ok hai dưỡng phở phở lạnh bật bật phía phở phở stroke lên thông định hết ok bây giờ ai chọn lên uniform mấy các bạn này sẽ về tạm đi lên luôn này nhé ok bật đi chứ ok hỏi lại này hỏi dương màu cu mụ ở phía mụ dương phở kia phở phèn thu được kia nữa nhằm chọc đám cu này muốn bạn nâng á và sẽ mùi tiết ok hãy cu lại nít bộ bờ dương mùi nít hãy tìm với bạn lên má đo chung lại nít có thể lương tiếp có đại thùng lên mũi tìm với chỗ khả năng bạn nít ok lấy một tiếng rectangle tiên bạn nâng ái khi nhầm của bờ định ớ làm bây giờ trong loại đi nơi trong loại crown nít trong bây nghe số tiền vậy nhé tiên với bạn này bạn trắng và to bằng tiếp trong loại và to và lượng nít dương phở phèn thu được nhé tẹt tông cho mùi nâng ca cú vậy đây xong khăn trên cái thu đây xong khăn cứ pen thu đó cái này cái tông cho mọi ca cô việt tờ cô lô của web xem xe nhé nè chẳng pen thu lắm tu ai chứ dương para về xong khăn trên kia nhé bà chẳng thon cho mọi nick cái dương này nick là cho mọi nick cái này dương anh nó phở nick có bán rồi có phở thu à cái nhung phèo mày nhé nè tin về thùng dẫn đó nhé anh phở nick có bán phở nick có bán này nhé tin về thùng bạn biết nè và nào lại nấy thu của nó nhưng phải uniform nó phổ biến bên dẹp dẹp nó không lấy này và rồi về tập nó nghe sửa rồi đấy hay nhưng chơi control C control C là số V hay nhưng chơi số E mới má phở mu thu direct selection thu tìm về mà đạo này cho nó đi má máy hay nấy put về bạn đi mà đấy
Quốc viên bạn đi má bà ảnh à, nóng dân chơi cu viên xa tiết đó nè dân khoản copy dọc mà bột bệnh nóng máu chỉ cả sạch nhưng copy đồng phí hai cái nhóm tờ lọc viên máu reflect viên máu ok à lấy nhóm tin viên máu bạn nít nhóm ai chơi tờ lại đi máu à số o rotate tool chơi viên ấy máu rotate này cho nó thằng lớn nít hai tin viên bạn đi máu nè bà ok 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 buồn nít nhóm copy này dọc nó bạn hay rồi nhà này mà nó lời kề này rồi dưới mà nó lời kề chiến dân sẽ lại tầng buồn nó tầng y là mình tầng buồn tầng pram nó có nó nét cục với muối nó chỉ mùa ở giữa bà rùm về giống ai rùm về anh ấy đây xa đây xa này đây xa dương riêng anh ấy ở trời tam thì tăng vào huyến dân dân vô mà đã máu mùa bởi dưỡng về thông chiên ở đây dân ai chăm riêng tham khảo của bạn này là dân cục dân cu về cục y là mình đã ngọt sẵn nhưng chắc đám cục y và đã là hỏi này đậm bây nghỉ xuống cầm ao dân của bạn tập này nhé nhưng chắc đám cục về hỏi ai chăm riêng tham khảo ấy bạn nhấn các ba hay nồng muộn dân cu với hai dân nơi xó luôn đại trường này ok chẳng thoáng cho nó nít nhưng cụ A vừa môn sẵn A vừa vía và phèn thu kia bây giờ cho mày khơi nếu dân ai bật phiền rồi nó được dân mà không bị đổ môn dẫn phở stroke đập bấy nghi sổ mớ chỉ là số phí bật to tiết đại em coi em sruit bạn đi ok đấy hai dương chập đám cù lại cho con này mà nó bắt toàn phong bì lắm nên dương ai ai copy à frame đi hai dương mình lục cho nó viết các bạn nhé lại đi nè một cái hòn chết bây giờ ai cua trên một đọc rào gần đi mà ok để quy chân hồ tiết copy về hỏi bạn này hả bà mình chẳng là bộ này ngoài cái bộ miền ấy chẳng nhầm sẽ lệch về tặng ớt nhóm copy mình chẳng xóa ái nhóm copy dọc bạn này bà thấy leo ao luôn kia copy hỏi cu về hỏi đó copy dọc mối copy mà đặt cho nó bay vậy này chẳng nhầm select leo ao tao hàng máu bay select app tay này và toàn form bia này tiếp nhóm group về mối bà hãy dừng chọn ai nè tay thằng ở này bên ở trong trong mối sạch ai nó nhưng thường mạnh control copy này mới mất control c control control v hãy mở sẽ lại trong mối nó này mất group group bỏ mối hàng mất right click dọc dọc clip mà ba hai ok bạn sẽ hái dương dương tôi chặn bỏ hàng không mối tiếp bỏ dương này bỏ lượng này nhé bỏ này bỏ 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 cả hộp nữa nhưng chọn việc bỏ vào hộp này hả và lấy dương tiên châu mới rồi vô ai sẽ lại đồng tí là anh về bạn đi mà đấy háo dương dương cục về đấy nhé sẽ lệch là nắm hay là nít cục cục về đấy cục về bạn đi ok
nhóm ai copy ra mùi ra máu nhóm nhóm flip ra máu nè đó nhóm chạy ok nè nhóm lục leo ao chén double click rồi go 300 double click nhóm phở này mà nè phở direct selection máu select về cho xí hết cho lục nó lươn chèn nè chẳng thường chẳng lươn chèn và hãy chạp đang phục vụ lửa dạ số ý phục vụ lửa thử tí tăng bảo viêm á nhưng chạy số O mới tiết là số O rồi thét đại viên là gọi anh ấy tiền viên mà nấy tiền viên chẳng máu hãy dưỡng phục vụ về ok nhưng ai bật thôi opacity viên tiếp ok anh chẳng dương chập đám rèn vía rèn vía nè rèn nè layer để dương copy nè ở vía si nè cho mọi hàng crowd nè chẳng nhầm chạy ở số a rồi coi dương ai một phần lơ icon nè nhầm select vía tăng o che má nhầm ai double click vía sẵn bờ sân dương ở double click thế dương về dương phần thu nè vía chọn cho mọi nè element xem tiền chẳng dương select vía tăng o che má dương chập đám tiền về cho tam tì tăng để dương chọn bàn nè tìm như bạn năng mà anh đang bớt xin này dân ở trong cu mà xa tiết đó nè chẳng dân ai phở vị thi năng bàn nè bởi dân trong cu mà xa tiết của cu thế ok anh ấy nhưng sẽ lệnh với tặng ó tìm cái chô trong tiệm đó nấy về mình mà ở vía hay là phi là bảo vía nè chẳng tiếng to tiên như thằng ngoài bà u thì họ thập phần nào chắc này nấy ai tiên mình chạy bán ok anh chắc là xem trên một cái nào quên ở lớp nhưng bởi vì thọ bảo opacity với bánh chẳng khăn này bởi dưỡng nhé tìm tầng phi trên mặt ra dân mắt ok ở lớp nhưng rồi nhà này mà lờ bà rồi viết một lớp bạn này đại bởi dưỡng vì vậy trên mặt cao thằng P đang má thằng bay đang má đại còn giống như đã qua khăm ấy copy video mà đã mà trong hiện diện má sau ý đã bay vào vườn về ba chẳng sợ mà bên trận chẳng má rồi như này mà lờ nhé nói sẽ lật về thằng ở má cột về mũi tiền nhóm cho bạn đi sẵn thì họ thằng nhóm là nhóm tiền element đang ở này chạy như mong thế tục tại element rút câu đang tới bạn này control vị bật này ba nhưng mà rung nhóm tiền này mà lờ mà đặc biệt là lờ bạn nhé ok hãy nơi xa khuôn này nóng chưa người nhé cái này chẳng phải phần thu liên mắt bật fill cái sẵn bằng cái stroke của bạn này ba còn lại nhé
Nhưng có đang trong này mùi sẵn mà. Ok, cho em sọ ái copy power video. Anh ấy copy power video mùi tiệm nó. Và hai dưỡng tiếng, tiếng vẽ tử, tại lại này máu. Rồi như vậy rồi kế. Hãy chọn bạn cu chưa mà biết. Copy bỏ vô mà. Ok, lời nhầm mà thôi, bạn sẽ thấy việc của bạn em bạn chọn bật như thế. Cú cái chỗ chướng. Copy bỏ qua khmai. Này bỏ opacity về mà rồi hình nó. Bà hai dưỡng crop về mùi hảo. Copy về mùi tiết. Bỏ bỏ về. Khi mình chẳng mắng là nếch cho sọ ế cho Direct Selection Tool cho các đám array mà viết mây mắn nhé. Mày viết thật tạm trong 3 để dừng trong bàn chẳng mắng. Hãy tiến, tiến với mạng này. Rồi viết thật ra ôi kìa. Và cắt tôi vào viết. Cô tìm hỏi thằng chế nhé. Nhưng hờ này hờ bỏ này nhé. Bật phi lời bằng. Nói nhầm nhầm chập đang cu lại nhé. Chồng người ghế chồng bật tôi người ghế. Ok, tìm về trên mặt cạo dân mát. Ba nè copy po video mà hay nè hay thông bạn nè đó dương á cái đồ này sẽ thông cho năng tiết lại nè ở sơ cáo nhưng vừa thu đi mà để đây selection thu lắm. Ok chẳng là nè, hãy cột về mũi, rung về tới tất cả rồi, bà, vừa giờ rồi nè, rung bao giờ, vừa khi dân trong này về trong tít tăng đá, dân ai tin như mori mà nè, mori chạy mà nè, mori lơ về chạy mà ở trong tít tăng, anh ấy khi nhóm mori ở trong tít tăng đi sai còn chỉ xem thôi, khi dân mới cho nó chưa lạ thôi, này, chẳng dân tin chạy mà, đi về trong tít tăng á. Bubble về tí ok anh ấy tìm như mặc rào bạn ấy sau này nó về khách năng rào lại ấy mộ về nó lại ấy nè nè còn năng chắc mà chăm chồng rồi phía rồi về tí chẳng xem giờ rút thăm mây bây giờ nó mất nhóm nhóm cột với control và số chỉ và hai tiếng tiếng cho một nóng advert thông mày bao giờ này nè hai dân mời tới dân trong đã rụt nâng ở nơi trong một bộ rồi lơ một bộ bao giờ như ai rồi về từ một từ cao tam trong lòng cho nó chặt bao giờ rồi gọi đồng rời ca bao giờ chẳng hết nè hay là nấy bà ruộng thì tuyệt mát và dân advert bao giờ rồi cho rồi nè ok ruộng thì tuyệt và ok, anh chẳng nít cái chiếc advert bởi dưỡng để dưỡng bàn thơ với cụ về tăng vị đa máu cực element thằng ớ nơi khăn nóng Illustrator hai tệ tôn cho mỗi advert nít khăn dưỡng để trong thơ với miền chìa
motion graphic ឬ animation នឹងខ្ញុំនឹងយក artwork មួយនេះទៅធ្វើវានៅក្នុង After Effects ខ្ញុំនឹងធ្វើវីដេអូមួយផ្សេងទៀត Okay, តាក់ទងជាមួយនឹងការគូនេះអញ្ចឹងយើងមានប៉ុណ្ណឹង យើងនឹងជួបគ្នានៅមេរៀនក្រោយទៀត អរគុណទាំងអស់គ្នាសម្រាប់ការតាមដានជួបគ្នានៅវីដេអូបន្ទាប់